Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oohaa, selamat begulai menyadi lemai tu apu nyai ha. Tadi aku baru upload tisa inya ensera Bujang Sebelang menyadi. Nya alai aku nyambung enggau ensera Serinau. Kujung ke agi tusun ke sembilan lemai tu menyadi lalu aku ninggal kita ba tusun ke lapan ba senentang sida ke ka mupuk begulai enggau Emparan enggau Benang Mas begulai enggau Jinggau mega tudah Serinau mupuk ngelawa tuchung Bukit Mandai. Nya. Nya alai menyadi sepengudah gasing ke depusin ke tudah Emparan iya lalu nesau aki iya mega Nya aki madah semua utai nya tunsang magang emparan. Laban tunga kita ke tuju kita nya tadi ukai menua mensia. Endang pengidup bala sebayan. Pia deh ku jaku. Nya meda ke baka nya, dia deh emparan lalu nurun tangga mega ngemai sida tubuh tiga ke entudi iya. Sama mega sida bela mupuk ninggalka menua Emperan Panggau. Ha. Nya alai mupuk meh sida bejalai tunga ke ulu ngulu ai. Sida da Emperan Panggau dia menyadi nitihka singkang kaki tudah Emparan. Bala sida tiga nya tadi Jinggau, Serinau enggau Benang Mas sama bela nyingkang kaki diri empu. Lama pejalai sida ai menyadi. Enda temu kini tunga ta titih ka ja kaki tudah emparan. Kia ke emparan nyingkang, kia mega sida tiga nya nyingkang. Nya. Nya utai ke nyadi menyadi enda temu tuju. Laban emparan iya endang nitih ka ati iya empu mega. Kadang-kadang iya betanya, Ba tudah endu benang mas. Betul asai pejalai kitai tu adi? Pia deh ku jaku iya. Enda betul aka. Ti asai kia singkang kaki kia meh kitai sama enda nemu. Nya alai ti betul ku ati di betul menya aka. Kami tu nadai mantah endang nitih aja. Pia ku tudah benang mas. Au, titih aku aja aya. Pia ku tudah emparan mega madah ga Jinggau. Au igat nitih metu igat nadai ngawa. Nya mah pejalai sida menyadi udah ke ngulu denya ninting mega kekadang sida iya niki mimit ba sentang utai kerenjan endang da pupuk dipujur sida iya pejalai. Nyadi tudah Serinau laban ke mensia baka orang bukai menyadi kekadang pedis amat nitih ke singkang kaki bala anak orang Panggau. Nya alai meda ke baka nya, dia tudah emparan lalu ngetu singkang iya. Laban iya meratika tudah Serinau enggau Benang Mas kedudi. Laban Benang Mas nya menyadi nganti tudah Serinau singkang iya ke lubah-lubah. Kadang enda berasai emparan nyingkang ke terimpu laju amat. Enda entu alah titih enda entu alah gagai. Nya utai ke nyadi. Nya medatai ba endur siti ba pun kayu siti kumbai iya pemesai, teduh mega dia lindung amat, nyamai. Dia tudah emparan lalu enggau jinggau lalu nganti penatai benang mas enggau tudah serinau. Nya menda lama udah nya baru seduai meda tubuh seduai dua nya datai entudi. Maya pengelama duai dua nya udah datai ba baruh kayu nya dia. Nya meh tudah menang mas madah agi emparan apo laju amat kita nyingkang aka. Enda berati kami duai ke dudi. Bisi hari kami duai tu tinggal degasah seduai di. Enda malik kami ke dudi nyingkang tu. Pia ke tudah endu benang. Tuchum-tuchum tudah emparan menyadi ninga benang munyi nya. Nya meh sekumbang sida ke duduk ngetu belelak dia emparan lalu tulih ke runding. Beketu ke tu menyadi aku ngema Serinau ngambi kelaju agi pia ke tudah emparan. Nama tekenalah emparan nya menyadi nah suba seduai aki manjuk babi enggau aki sekali ulih tanggung iya. Desan iya pulai ke rumah. Kering paran nya tubuh baka batu. Nya meninga nya munyi nya. Tudah benang mas lalu madah. Amat tau aka. Ti Serina uka dema di. Nadai nya nyadi ke penyalah, nadai nya nyadi ke pemedis penanggul iya. Pia deh ku jaku. Nya meh tudah Serina berunding menyadi. Empai kala-kala dema orang lelaki, enda laki empu niang laki belayung mega enda kala enda kala ngema iya. Nya, anang kitu emparan kena dek kelala baru ditemu baru semalam begulai enggau tudah emparan. Ih. Enda nyamai endar aku dema menyadi nadai nya nyamai aku tu indu. Nah tu patut endar pia ke tudah Serinau. Ih enggai nyadi baka nya. Nyadi enggai nyadi baka nya ngambi ke pejalai kitai tu rumpas jampat agi. Pia deh ku jaku menyadi. Nya alai deleka kitai dulu pejalai sida Serinau ke mupuk ngelawa bu tuchum Bukit Mandai ngiga pejalai diri empu. Aaa lama kitai deh ngeleka ke siku tu ne menyadi Bujang Lang. Nya meh tudah Bujang Lang ke mulai ke dirimpu ke langit menyadi. Ha. Dia iya ngasai ke pengidup dirimpu sunyi amat. Sepengudah iya ke begulai enggau bala anak orang Panggau Libau, iya mulai ke dirimpu ke langit suba menyadi. Ha. Din meh pengidup nyu mamau. Nyu puas iya berunding. Nya meh nanya apai iya, nanya Raja Langit. Akai da pai. Pedis amat aku ka enggau kitai ditu. Kena alah. Laban aku nadai pangan nadai kaban aku ke ditu. Din da panggau di magang bala menyadi bala orang ke patut ke enggau aku. Pia ku tudah Bujang Lang besebana menyadi ngagai apai enggau indai iya. Nya. Oh nadai kitai ulih diau da panggau di gat. Ukai menua kitai nya. Nya menua sedaya di Keling nya enda ulih. Enda tau. Menua kitai sigi da langit ditu. Pia ku Raja Langit madah ngagai Bujang Lang. Bebendar Bujang Lang menyadi minta ba apai iya ka pulai ke panggau. Laban inyu ngenang benang mas. Laban nyu ngenang emparan, ngenang nyandau. Kenang kala begulai enggau iya. Pia mega iya ngenang aka iya. Aka benya iya. Nya alai semua pengingat, semua pengidup ke udah dasai ke iya begulai enggau anak mensia. Chukup nyamai disepi iya. Nya ke nyadi ba Bujang Lang. Nya. Nya meh sehari nyu kedua hari nyu datai ketiga hari menyadi nyu ke bulan nyu ke minggu munyi ke beli nyudah ngelui. Bujang Lang lalu mamau. Tiap kali nya iya megai perecha ke diberi benang mas ngagai iya ke ngelama tu. Laban iya nemu mega sumpah iya semina suba minta mulai ke dirimpu ke dunya ketegal ngiga aka iya. Benya suba. Nya peminta sekali enggau penudi pinta iya ba apai iya menyadi. Suba iya minta ka ngiga aka iya nya. Nya meh peluang diberi Raja Langit iya nurun keterimpu ke dunya tang iya ulih pulai baru ke langit. Sekali nya aja peluang diberi apai iya. Nya meh meda ke baka nya. Nya meh Bujang Lang lalu madah ngagai apai iya. Iya bejaku munyi tu menyadi. Enti aku enda ulih diau di panggau, aku mega enggai diau di langit. Nyamai agi aku betemu enggau bala menyadi aku di baruh dunya mensia din. Tu endang udah dalam ati aku. Anjung aku apai, ni barang baka deh nganjung aku. Ngambika aku ulih diau ba dunya mensia di baruh dunya din. Enti di ngasuh aku nyadi jelu ka aku nyadi jelu apai. Engka aku endang ukai agih kelalu nyadi mensia. Amat meh aku ulih meda pengidup bala anak mensia ba baruh dunya din. Enda aku milih. Enti aku enda ulih pulai ke langit nikal ke atas kitu ke baru ila-ila. Enda aku ringan apai, aku tetap ingat ke seduai di. Tang dalam ati aku apai, semina siku aja. Pengarap dalam pengidup aku iya nya Benang Mas. Iya orang patut dipeda, orang patut dititihka aku dalam pengidup aku. Nadai utai di langit ditu ngerinduka ati aku. Tang penyayau enggau pengasih mensia nya aja ke ulih ngaum ati aku. Pia ku jaku Bujang Lang menyadi madah ngagai apai iya. Berasai mega apai iya meda anak iya Bujang Lang nya ke siku-siku nya aja. Pedis ngidup diri empu di langit laban kala udah begulai buya anak mensia. Nya ke nyadi menyadi. Meda anak iya kenya nyu baka orang mamau nangi ke anak iya nyu gila. Dia da Raja Langit lalu ngangau ke tudah lemambang. Manang sida ke dia suba ke nikau ke benya mulai ke ngagai dunya kin. Datai manang nya dia, dia lalu nanya. Baka ni ku tu manang, anak ku tu enggai diau ba menua kitai langit ditu. Ulih iya danjung ke dunya kin. Iya minta mulai ke dirimpu ke dunya kin. Empu, nama nya baka nya tuan suba udah minta sekali aja baru ulih ulih mulai ke dirimpu ke langit baru iya sekali nya tuan tang ke diatu enda ulih iya pulai ke langit baru ila. Enda ulih dipeda, enda ulih betemu enggau kitai agi iya. Enti iya nurun ke sekali tu. Laban nya endang udah adat kitai di langit ditu. Pia ku tudah manang nya madah ngagai Raja Langit. Apu. Iya baka ni ku runding dih manang utai ke patut ba pengidup iya. Ulih iya danjung kitai ngagai menua mensia. Tang, iya enda tau ngena bebatang tubuh mensia. Laban suba kitai udah nganjung iya ngena batang tubuh mensia lalu nyadi mensia. Semina sekali pilih aja, tuan. Pia ke tudah manang nya menyadi tekenyit Raja Langit. Apo. Enti enda ulih nyadi mensia nama agi utai ke ulih nyadi dah. Enda patut ka ngaga nyadi batu nyadi utai bukai enda ngawa tuan. Enti amat amat Bujang Lang ka nurun ke baruh dunya kin semina jalai iya nyadi jelu aja ngasuh iya ulih nyadi mensia da baruh din ila. Laban jelu ulih meda mensia, jelu mega semak enggau mensia. Ih, nadai ngaga nya nyadi jelu dah. Ujar mati jamah mensia, mensia tu makai jelu. Iya anang baka nya tuan. Kitai ka ngandang ngasuh ngaga nyadi jelu ke dempa mensia dah. Pia da ku jaku. Nya bebendar meh sida merunding menyadi enggau Rani mega. Rani singka miga berundingka nama pilih seduai iya dalam pengidup anak seduai iya laban duai sayau ke anak menyadi. Lama berunding. Dasuh nyadi jelu tu nyadi jelu nya semua nya dempa mensia memagang. Nya utai ke nyadi. Enggai ke dibunuh mensia mega. Nya menda lama udah nya, dia da Raja Langit lalu berunding. Manang, nama bukit ke pemadu tinggi ba menua kitai ditu Manang? Ngambi ke nyamai kitai meda pengidup Bujang Lang ila. Pia ku tudah Raja Langit ngulih ke semak. Nadai bukit bukai tuan. Eh ke nyamai endur kitai meda pengidup Bujang Lang. Bukit bukai amat tinggi tang enda ngenyamai Bukit Bendam. Tau buai kitai ngagai Bukit Bendam ngambi ke Bujang Lang ulih idup dia lalu ulih dipeda kitai ari langit tu. Tinggi bukit nya tuan. Pia ku jaku. Ninga munyi nya, nya tudah Raja Langit lalu merening ke baruh. Iya berati ke ni bagi siti Bukit Bendam. Nyin ne tuan. Nyin Bukit Bendam. Jauh mega ari endur mensia taja bisi mensia semak ba nya tang mensia enggai niki ke atas ke tuan. Naya nama enggai niki ke atas dah. Eii. Laban ba Bukit Bendam tuan bisi rimau. Rimau nya mangah. Mayuh rimau ba bukit nya. Pia deh ku jaku Manang. Aaa ari jaku Manang nya tadi dia da Raja Langit lalu ngasaika lalu berunding. Beketu iya Manang. Manah kitai ngajihka Bujang Lang nyadi anak rimau nya. Enggai mensia ngachau rimau. Peleba aku manang sida nangi takut ke rimau. Gaga nyadi rimau enggau manang enti ulih. Oh nadai aku nemu ngaga nya. Enda aku nemu ngaga jelu nya. Enda nemu nyumpah mensia nyadi jelu ku baka nya. Laban nya mangah berantau. Dia ku manang nya. Enda iya sapa ke ulih dah. Eh nadai nya pemedis ke dah. Enda kumang panggau libau kangau ka. Asuh ngadu ke nya. Pia deh ku tudah. Tanya nya tadi. Manang nya. Enggai aku nadai ngasuh Kumang Panggau Libau. Suba udah ngaga benya kitai. Enggai ke danu iya belama ngasuh iya belama. Uji ke mah, uji ke manang nitihka penemu dih. Pia ku Raja Langit. Nya mah kenu ku jerita menyadi. Tudah Bujang Lang lalu dikangau ke apai Raja Langit. Raja Langit lalu bejaku munyi tu, Anak aku Bujang Lang. Ketegal jaku di udah ngemuni di empu, lalu ketegal jaku di udah buya ke pengidup di empu. Udah aku mekat enda tau sebut ngapa. Tang kediatu aku nyumpah di anak. Ngasuh pengingat di enda ngingat ke langit agi enda ngingat ke semua utai dalam pengidup di. Tang aku nyumpah deh anak, nyadi jelu rimau burak ke idup di punjung tuchung Bukit Bendam nyentuk ke belama-lama iya. Semina pengerindu, semina penyayau orang ke disebut deh aja ke ulih ngubah pengidup deh ila. Enti di benasit. Enti bisi anak mensia sayau ke di. Bisi anak mensia ke berani ke di. Nya baru di ulih berubah dalam pengidup. Nya alai enggau tu anak, aku apai di Raja Langit, ke merintah semua langit, bedanji endang beserara nyerara ke pengidup aku ari pengidup di anak taja pan aku sayau ke di. Tang. Tu ketegal peminta di empu. Nya alai menyadi, sepengudah Raja Langit ke nyebut utai munyi nya, dia Demanang tadi lalu muchau lalu nyampi ke mega menyadi tudah Bujang Lang. Enda lama udah nya menyadi lalu dipeda mali diri empu. Bepali bebali ari kaki bebali ari tubuh iya semua nyu lalu belang. Tumbuh bulu mega. Enda lama udah nya, Manang lalu ngambi semua utai ke patut, ngereja semua utai ke patut, ngambi ke Bujang Lang nadai pengingat nyadi mensia kala ada di atas langit din. Iya lalu nepu semua utai ke patut idup ba untak ba runding orang ke nyadi jelu. Nya alai menyadi nya mah pengidup Bujang Lang lalu dileka ditinggal kitai mah pengidup Bujang Lang. Kitai mulai ngagai ensera Serinau tu baru. Nya mah tudah Serinau tadi lalu dema tudah emparan ngambi ngenyampat ke singkang pejalai sida menyadi niti menua niti munggu niti bukit kendang chukup jauh pejalai. Nama sehari hari hari nyu kedua hari iya memalam nyadi ngetu mega sida derantau jalai. Iya siang mupuk baru mega sida bejalai mindah nyingkang kaki diri empu. Nyu pengelama sida ke udah bejalai nyudah ka hari nyu betukar mega minggu betukar mega baru mega nyadi bulan. Baru sida rembus pejalai sida ba sentang pendai orang. No. Lebuh sida ke datai ba pendai orang nya dia, dia tudah emparan lalu ngemai sida empat ngetu. Ngetu kitai aya. Enda tau lalu nujah lalu nengah jalai orang sengapa ti kitai empai meda iya, ti kitai empai berati ke utai. Nya alai kita tiga tinggal ditu enda ibuh enggau aku. Aku dulu meresa aku dulu meda pengidup orang ba menua tu. Pia deh ketudah emparan madah ngagai sida tiga nya tadi. Huh laban sida tiga nya menyadi deh seberai pendai orang. Nyadi maya nya nadai orang da pendai. Tang bisi didinga tachuh sebelah tengah laman sebelah rumah panjai orang nya panjai ga rumah nya menyadi. Nya iya nemu nya menua orang. Nya meda ke bekenya dia tudah emparan. Iya lalu merejuk menyadi mengkechit ke seberai kin kelaban segi turang berantu. Sekali perejuk tudah emparan. Peda iya lalu datai dependai diseberai din terengkah ba tengah-tengah kerangan. Nya. Nya utai ke nyadi. Nyadi tudah benang mas. Tudah aji enggau. Enggau serinau lalu ngenuduk ke diri empu. Tang sida kedua-dua nya tadi menyadi enggai ba menasan jalai orang da seberai pendai. Kira ngerari ke diri empu ke tisi. Ngambi ke orang ke pulai turun mansa semua enda meda kira pia meh ku jaku. Nya meh sida tiga lalu berati ke pengawa tudah emparan. Pejalai iya ke nyingkang niki niti jalai pendai. Sekumbang ke niti jalai pendai menyadi nya baru ingat ke terimpu ke nangkin nyabur iya. Huh, nyabur sebayan iya nya. Lalu jengkau tudah emparan nyabur sebayan tadi menyadi laban yang segi-segi nemu dini nui nyimpan ngelama tu endang dalam perut iya. Ada lu telan tudah emparan nyabur iya enggau tungkin iya sekali menyadi. Betelan iya memagang. Nya mah pendiau anak orang berantu. Ti kitai nadai ka nelan nya. Huh, nya empau kitai ka nelan nyadi. Nah tulah ikan ngelekat ba rekung kitai ngi emparan nyabur telan iya. Laban nya endang ngeduah ipak ba tubuh iya menyadi. Nya alai mupuk meh tudah emparan tu begadai-gadai niki jalai pendai orang nya. Lebuh ke niki jalai pendai menyadi, iya berati pasang pending mata semua nangi ke nya menua menua munsuh. Pia da ku jaku. Tiki begadai-gadai datai tengah laman nya baru iya meda orang. Apu. Patut orang tu chapuh. Pia da ku jaku. Nyadi pengawa orang dia maya nya menyadi, huh, bala orang ke laki dipeda iya tak benung betanggungka lumpung kayu siti kumbas iya pemesai. Datai siku ke ngangkat kelumpung kayu nya enda mega alah, datai siku ke ngangkat kelumpung kayu nya enda mega alah. Nya tudah emparan lalu ngenyemak kediri empu ngangau ari belakang. Laban bisi apai tuai orang siku mega bediri enda jauh ari orang ke benung begau ke pun lumpung kayu nya tadi. Em nyadi pia ku tudah emparan aya. Aku tu baru datai aya pia ku iya. Minta ampun laban ngembus kediri empu ba menua kita ditu. Nya nama pengawa kita da aya nyu begau da tengah laman ditu pia ke tudah emparan. Apu anak. Apu igat baru datai pia. Au baru datai tu aya. Jauh pejalai deh pelo ku igat pia ku jaku nya apai tuai nya merati ke anak temuai nya menyadi ke besai amat tubuh. Tak berupai amat nyelai ari sida menua nya. Tubuh nembiak ke baru datai nya ga genggam. Iya ke nyu besingkul isi menyadi dipeda ga sigat amat. Nyu lama pai tuai nya berati merening tudah emparan ari pat pala iya ke atas ke baruh. Huh mata tudah pai tuai nya. Ah lalu igat lalu igat pia deh ku iya lalu nyebut nya. Nya mah pengawa kami ditu selema lemai tu. Nguji ka ngangkat ka Tu lumpung kayu tu menyadi Igat. Kad angkat sida kin ka nyin kujung tanju nyin. Ngachau lumpung kayu tu. Ndai. Iya ngelama tu dini nama kebuah lumpung kayu tu ditu dah. Pia deh ku jaku. Nya mih Igat. Laban toi rumah kami ke pedis ati. Nya lumpung kayu tu. Tar tanggung engkah ke ditu. Enda ngasuh kami ditu. Beguna ke tengah laman tu endur bemain agi. Nya nama enti tuai kita enda ngasuh kita ngangkat ke nya nama kita ngangkat ke nya ne. Nya subai gat. Lama udah cherita tau. Laban tuai kami nya nyudah parai diatu. Kering tuai kami nya suba. Iya aja ke ulih nanggung utai tu. Nya alai diatu utai tu nyukup pengiruh kami menua tu diatu. Nya malai kar tanggung kami ke ujung nyin kin. Pia deh ko apai tuai nya nadai siku ke kami tanggung ke tu. Ii tanggung bala mayuh aya. Ulih aya pelaba aku. Pia ke tudah emparan madah ngagai bala sida nya. Ii tanggung bala mayuh enda menyalai gat. Semina orang kering berantu aja ulih nanggung lumpung kayu tu. Tu ukai nya kayu sengapa tu kayu tebelian tukah tebelian tu igat. Pia deh ko apai tuai nya. Enda kami serumah ditu di meda pemanjai rumah kami tu pelaba aku nyuka nyampau tu 40 pintu. Ti semua kami nanggung tunda malah. Pia deh ko apai tuai nya. Apu kering endar mah tu rumah niang tu rumah kita suba aya pia deh ko iya au kering. Endang sigi kering nya ulih tanggung ke utai tu. Pia deh ko apai tuai nya madah ke tudah emparan. Ih ni orang bukai enggau di gat. Eh bisi aya tang nya mah agi dependai din sida iya laban ke baru datai ba menua kita. Nya alai enggai nyadi terlalu bebegah mega niki. Pia deh ko iya. Au. Bai niki gat nadai ngawa nadai penti nadai mali rumah panjai kami ditu. Bai niki. Pia deka apai tuai nya. Nyadi tudah emparan berati-berati ke pendiau orang nya dia menyadi. Laban orang ke kisuk ka betanggung ke kayu nya tadi enda semua orang teperening ke iya. Tang bisi bala bukai mega ke ulih merening tudah emparan menyadi nyelai leka mata merening iya. Aha. Nya utai ke nyadi. Tang dalam ati tudah emparan iya nguji. Nadai gendur bukai pia deh ku jaku endur bemalam. Tang ngarap ke orang ditu manah ati mega pia deh ku jaku. Au aya aku nurun kai ke baru. Ngangau ke bala aku aya. Pia deh ku iya bejaku. Nya meh tudah aya nya tadi. Iya enda enda enggau emparan nurun kai ke menyadi. Tudah emparan lalu nurun baru ke pendai kin ke. Lalu ngangau ke Tudah Jinggau, Serinau enggau Endu Benang ngelawa menua nya. Aram adi. Rumah panjai orang datas nyin nya ke dinga kitai chapuh riuh orang din. Ii rumah panjai paka enda ulih enda bejimat meh kitai taja orang ngasuh kitai niki. Taja orang meri pemendar kitai diau ba menua orang. Anang enda bejimat. Pia ku tudah benang mas. Madah ngagai tudah emparan. Laban benang mas menyadi nemu ngabas ati orang. Tang dalam ati tudah benang mas. Iya mega nguji laban kadang-kadang munyi ku pesan aya iya ukai aki iya kemping padi. Kadang-kadang utai nya tebalit, kadang-kadang utai nya lurus. Nya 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 tak ke pemedis seduai menyadi pedih amat pejalai sida tu. Kumbai manah orang engka nya jai, kumbai jai engka nya manah. Nya alai benang emas diatu pen pedis ka ngena ajih iya empu. Nya meh menyadi. Ada nyemerai mega sida iya ngelawa pendai nya tadi. Udah nya baru sida iya niki begadai-gadai niti jalai pendai. Sekumbang sida ke niti jalai pendai nya tadi, tudah benang mas lalu nelai tudah serinau. Menyadi, enti bisi utai ke nama-nama ke nyadi ba kitai ba rumah panjai tu, anang jauh ari aku. Enda tau enda bejimat. Ngenyemak ke diri empu ba aku belama. Pia ku tudah benang mas madah ngagai Serina. Nya. Laban benang mas tu menyadi tajam ati indu nya. Pia mega tudah emparan lalu mekat tudah jinggau. Aya. Anang jauh ari pengidup kitai empat ke begulai. Enda tau nyerara diri empu. Anang sesegau ngelawa orang ngapa. Laban kitai enda nemu. Laban pesan aki kami semua utai tebalit. Nya kingatka. Semua utai tunsang magang. Nya kingatka. Manah dipeda mata engka jai pendiau. Jai dipeda mata. Engka manah pendiau. Pia ke tudah emparan. Madah ngagai tudah jinggau. Ar singkang sida menyadi mupuk sida begadai-gadai. Nya baru sida iya empat datai ba tengah laman baru. Lebuh sida empat ke datai ba tengah laman, orang endang agi chapuh. Laban hari mega menyadi kira enti kitai nyebut nya kira dalam pukul tiga pukul empat lemai aku baka nya ti ngena jam baka kitai ke diatu. Nya mah. Sida iya empat berati ke orang ke nyu chapuh riuh ka ngangkat ka tenya nya tadi lumpung tebelian ke melintang ba tengah-tengah laman nya tadi. Ga dia endur bala nembiak ke selalu main. Enda selalu sida lalu betundi begagai menyadi. Nya alai sida ka ngiar ke nya. Nya meh orang datai sida ke dia tadi, orang lalu merening sida iya empat. Nya meh orang nyu ngenung menyadi berati ke orang ke empat iku ke nyelai amat pendiau daripada sida iya. Dua iku lelaki sigat amat lalu dua iku indu bajik amat. Nadai sida ba menua nya baka orang empat iku nya. Iya ke lelaki tubuh chukup tegap chukup tinggi lalu indu siku tap perenching. Enda kala dipeda pendiau ngemajik majik majik nya menyadi sida iya meda tudah benang mas. Nyunda tetanggung ke lumpung tebelian nya agi sekeda menyadi berati ke tudah benang mas. Kira bayak agi Serinau laban Serinau tu ke mensia taja Serinau tu bajik. Tang benang mas. Endang naka iya pemajik menyadi. Nya. Akai dai, muzik kitai dah datai. Nganti kitai nyambung baru ba renggat kedudi ila. Anang irau, aku sigi datai baru ila. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.